Dwi'n dod yn wreiddiol o Ddyffryn Nantlle a dwi yn astudio Cymraeg Proffesiynol ym Mhrifysgol Aberystwyth. Dwi'n dod o Ynys Môn a dwi yn yn ail flwyddyn yma ym Mhrifysgol Aberystwyth yn astudio Cymraeg. Ac oedd mynd i brifysgol Cymraeg lle o'n i'n gwybod bod y Gymraeg yn cael ei ddefnyddio mewn pob sefyllfa yn holl bwysig. Mi oedd dod i brifysgol yng Nghymru yn eithriadol o bwysig i mi oherwydd o'n i eisiau rwla oedd efo cymuned Gymraeg cry a rwla o'n i'n gwybod bod gennau fynediad i'r Gymraeg. Mae staff y caffis yma, um, rhai o'n nhw'n Gymraeg. Dwi'n hollol ymwybodol bod y cwnselydd yn Aberystwyth yn Gymraeg yn y brifysgol hefyd, os o'n eisiau erioed i ddefnyddio fo. Mae defnyddio'r Gymraeg yn rhwydd iawn, yn enwedig yma yn Aberystwyth. Dwi'n meddwl, da ni'n derbyn cyn gymaint o bethau gan y brifysgol drwy'r gyfrwng y Gymraeg. Mae bob dim wastad yn ddwyieithog. Mae'n bwysig i fi i siarad yn Gymraeg yn y brifysgol ble um, mae Gymraeg yn defnyddio bob dydd. Dwi'n um, ateb e-bost ar y ffôn yn Gymraeg i um, roi um, cefnogi i staff a myfyrwyr a mae llawer o cyfle i um, defnyddio Gymraeg bob dydd yn y, yn y brifysgol, yn y canol, yn celfyddydau, yn y llyfrgell, a mae adnoddau yn Gymraeg a mae, mae llawer o cyfle i siarad uh, at staff uh, yn Gymraeg. Mae gen i hawl.